思い出してください。So now I'd like to transition a little bit and talk to you about some of the biggest mistakes people make when they start a business. ビジネスを始める時の多くの大きな失敗を教えしたいと思います。So first of all, and kind of relates to what I said before, 前言ったことにも関連しますが、many people when they start a business, they don't launch their products or services fast enough. ビジネスを始める時、プロダクトのローンチが遅いんですね。People simply wait too long to go out there, put themselves out there and test the market. マーケット、市場に出て自分を試すっていうのは遅すぎます、多くの人は。And we often have this misconception that when we see some type of opportunity, なんかこういういい機会がある時に、it will stay there forever. それはずっとその機会が存続すると思っています。勘違いしています。And usually what happens, you see an opportunity, you want to take action, but you feel afraid. とてもいい機会があっても、でもちょっと怖いかなと思って。And then you take action too late. そしてアクションを取るのが遅すぎる、結局。Bam, and it's gone. そしてその機会は、消えてしまっています、もうすでに。So I'd like to share with you a very short story about how it happened to me one time. 私もその経験があります。So there's this guy called Greg Plitt that I really wanted to meet. グレッグ・プリッツさんという本当に会いたい人がいました。And he was a celebrity fitness trainer. He had millions of subscribers on YouTube. とても有名なフィットネストレーナーで YouTube でもたくさんの、登録者がいました。But I didn't feel like I was good enough to meet him. I felt that I was a nobody and he was a celebrity. でも今の私じゃ足りない。私は普通の人、彼はもうセレブだと思っていました。So I kept saying to myself, one day I'm going to meet him. I need to make more money. I need to get more clients. I need to get more brand. 自分にですね、また将来もっとブランド力がついてもっとお金稼いでもっと有名になったら会おうかと思っていました。And after a few years, as I built my businesses, I realized, maybe now I'm ready. Maybe I should reach out to him. そしてビジネスを築いているうちにですね、今だったら彼に問い合わせようかなと思いました。And then I got the news. そしてニュースを見ました。He died. 彼は亡くなってしまっていました。And he was only 36 years old. 36歳で亡くなりました。And that was a huge lesson for me. 本当に大きな学びとなりました。That if you want to do something, you can't wait for too long. 何かをやりたい、待ちすぎてはダメです。And I put this slide up there, new product as you can see. 新しい商品っていうスライドですね。Because this applies so much to building products, to offering your services. 商品を開発、サービスを提供で大きく関連します。Many people make a mistake of being too perfectionistic. 多くの人は完璧主義すぎます。So you build something and you always feel like I have to do more, I have to make it better. もっといいものに仕上げたいと思っている方がいます。And then what happens is after a year or two, you have the best product ever. そして1年2年経って素晴らしい商品は仕上がっています。At least in your own mind. 自分の頭の中でですね。And then you launch it. でもローンチして、and nobody wants to buy it. 誰も買ってくれない。So I feel like it's much better to save yourself a lot of time and effort and pain. 時間と労力を削減してですね。And test your products and services straight away, ま as ず soon as possible. 真っ先に、商品サービスをテストすることが大切だと思います。So when you want to start a business, it's important to figure out the minimum viable product and just launch it. ビジネスを始めるときですね、まずは一番安い、一番いいプロダクトをまず思いついてそれを真っ先にローンチすることが大切です。And then you listen to the feedback of your audience and you try to improve your product as you go along. そして顧客のフィードバックを聞いてですね、そして、段階的に改善していく。And I don't remember who said it first, but someone said that if you launch a perfect product, you did it too late. ある人が言いました。完璧な商品をローンチしてしまうと、もうそれは手遅れです。How many of you agree with this? それに共感できる人、そうですね。So to give you some example, I built a lot of video courses. 私は多くの動画のコースを作っています。And as I help people to build their courses, many of them come up to me and they say, I can't do it, I'm not you. たくさんのビデオコンテンツをする人を手助けをしていますが、私はできない、私はあなたみたいな人ではないという人がいます。You know, they focus on the fact that I sold hundreds of thousands of copies of my courses, but what they don't realize, 私は自分のコースを何十万回も、売っていますが、they don't realize the fact that I had to start with my first product and my first client. 私も一人目の顧客、一人目の商品で始まったと皆さんは気づいてくれない。And when you look at Akira, for example, 例えばアキラさんですね。he's hosting huge conferences. He travels to Richard Branson's island.
リチャード・ブランソンさんの島に行ったりですね、こういう開いたりですね。But he had to start with one small event. まずは一つの小さなイベントから始まったわけです。So when you think about the business you want to start, think about the minimum viable product you can release to the market. なのでビジネスを始めたいときは市場に一番安くて一番いい何がその商品かを思いついてください。And then you learn, based on the feedback of the market. そして市場のフィードバックに基づいてそれをどんどん改善していく。So one example is my father and my brother. So when I started building my courses, 例えば私の、父とですね、弟がですね、they realized that there is a lot of potential there, right? So they thought maybe we should launch a product. 私たちも、ジミーさんと同じように何かをしようと思ったわけですね。But I kept waiting and waiting and waiting. でも待ちすぎてですね。And then eventually I brainwashed them and I forced them to release their first free course. 次第に彼らを洗脳してですね、私が、初めての、無料のコースをローンチさせるよう説得しました。And that was easy because there was no pressure. It was for free. It was just 1 hour. 無料だったら、1時間程度で、そういうプレッシャーも少ない。I mixed up the slides. スライドが少し狂っています、ね。So they did it, and that kick-started everything for them. They realized that it's not as difficult as it seemed. それが全ての契機になったわけですね。そんなに難しくないんだと。And they learned so many things in the process. そのプロセスを通してたくさんのことを学びました。They learned how it feels to launch a course, how to create content. コンテンツの作り方、ローンチの仕方。They learned about some of the biggest mistakes you can make when you launch a product. そういういろんな失敗とかも学びました。They learned about marketing. マーケティング。And many of those things, even if they spent 2 years just learning passively, それを消極的にですね、2年間通して学んでも、the learning experience wouldn't even be close to what they've accomplished just in a few weeks of doing. 数週間でそれを行動に移すことによってより大きな学びができました。So I feel like in your business, you always have to have this approach. なのでこのアプローチを取ってください。And I'm going to be talking more about building courses during my seminar, but I'll talk to you about a little bit 自分の later. セミナーでも、こういうコースの作り方について話しています。